Li Rojavayê Kurdistanê wekî gelek bajarên cîhanê yên ku xiristiyanên Aşûrî lê hene, li bajarê Qamişlo jî cejna Ekîto yan jî cejna siruştê ya gelê xiristiyanên Aşûrî hate pîrozkirin. Di ahenga ku ji bal Rêxistina Aşûrî ya Demokrat ve hatibû birêvebirin, partî û rêxistinên Rêveberiya Xweser jî beşdar bûn. Di ahengê de hejmarek axaftin hatin xwendin û tê de cejna Ekîtoyê hate pîrozkirin. بهذه المناسبة نهنئ جميع أبناء الشعب السرياني الآشوري وجميع شعوب المنطقة والعالم بعيد الأكيتو، عيد رأس السنة الجديدة. وطبعا بهذه المناسبة السعيدة لكل هذه الشعوب، قبلها كان هناك عيد النيروز، خلال أيام قادمة سيكون هناك عيد لليزيديين، لكن الفرحة الكبرى كانت في يوم النصر على داعش، فهذه المناسبة التي أعطت الأمل لكل هذه الشعوب بالاستمرار بالحياة. وطبعا هذا ما نريده من خلال تكريس العيش المشترك بين الجميع وبناء سوريا الجديدة، سوريا التي تعطي الحقوق لجميع أبنائها. Di ahengê de jî Koma Bermaya ya Çand û Hunera Xiristiyanan hejmarek dîlanên folklorî yên Aşûrî li ber muzîk û stranên xiristiyanî, kurdî û erebî pêşkêş kirin. Endamên koma navborî kêfxweşiya xwe bi hatina cejna Akîtoyê tînin ziman. بو شوراي رحمن معيدانا وعام سريايا كلدايا بو عددو أكيتو منع عيدا بريخو أكيتو بريخو. أحب عيد الشعب السرياني الكلداني الآشوري بعيد الأكيتو. نحن كفرقة كل سنة طبعا بفلكلورنا وبلوحاتنا الفنية نشارك بهالعيد، وشكرا لك. بحب عايد كل الشعب السرياني الاشوري الكلداني بمناسبه العيد لاكيتو، وبحب قولن اكيتو بريخو. Akîto tê wateya sersala gelê Aşûrî û girêdana wê ya siruştî bi şaristaniya gelê Xiristiyan û Aşûrî ve heye. Lewma jî tê binavkirin cejna siruştê yan jî jiyanê û wateya bêjeya Akîto tê gotin ji demsala çandiniya cehir e. Cejna Akîto 12 rojan dewam dike ku ji yekê heyva Nîsanê dest pê dike û dîroka wê jî vedigere berî 6769 salan û her sal li bajarê Qamişlo di riya aheng û şahiyan re cejna Akîto tê pîrozkirin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.